Assalamualaikum. Halo guys, semuanya ya kan. Selamat pagi, siang, sore, malam. Kali ini ABS Ayu Gerta slow mau prepare, mau benerin bajai dulu. Bajai slow. Trouble kemarin nge-gym. Gue mau bongkar dulu ya. Ayo, come on, come on. Kunci dulu. Panas banget guys, semuanya. Ini kemarin nge-gym guys, semuanya. Guys, semuanya ya kan. Ini karakter mesin bajai angkut ini, dia sebenarnya nggak beda jauh sama Vespa tahun 50-an. Karakternya hampir sama persis. Dia bedanya cuma dia ada gearboxnya di bagian sana buat pokoknya buat dia mundur lah, pokoknya kayak gitu. Selana di sini tuh, lihat aja tuh di bagian bak persneliknya aja tuh kampak untuk ya kayak tahun gocapan. Oh, soalnya gue pernah ngerakit Vespa tahun gocapan, gue pakein blok bajai ini, bajai oren. Ya pokoknya
liatin aja be. Mantap guys cuy semuanya. Ternyata ini bajai nggak ada kendala apa-apa. Gue udah bongkar kayak gini. Paling nanti gue terap lagi, gue cek apakah ada kendala atau enggak. Pokoknya tunggu aja ntar bisa nyala apa lah kagak nih. Kalau nyala alhamdulillah, enggak ya bongkar lagi. Nih guys cuy semuanya, kita mau bikin packing dulu biar kompresinya agak rendah, soalnya ini ketinggian kompresi juga ya. Kita tungguin ya kalau udah jadi. Packing udah jadi, nggak apa-apa, nggak terlalu bagus, jelek juga, yang penting nggak dosa. Pasang dulu ini ribet. Ibadah itu, katanya motor pendek kan. Jangan tinggi ya. Jadi gini loh guys tuh semuanya, pantesan dari tadi gue nggarap ini motor bau banget tai nih. Ternyata ini di dalam karbon nih, dalam deksel. Wah, tai ayam mulu. Tahu dari mana tuh keraknya. Ya, pokoknya gue sih yakin habis nerap ini pasti ini mesin bakalan begini. Oke, tunggu. Oke guys, gue yakin ini pasti nyala nih. Halo guys cuy semuanya, terima kasih banyak yang sudah nonton video ngoprek gua nggak jelas ini. Yang penting bajai nyala. Padahal gua udah hampir pasrah tuh tadi. Ini sedikit cerita sebelum gua nutup video ini. Tadi kemarin gua habis jalan-jalan naik ini bajai. Trouble tuh nge-gym. Gua koprek lah, gua buka bloknya. Aman, gak ada kendali. Dan tadi tuh barusan tuh tadi lu lihat sendiri kan, walaupun gak jelas videonya. Lu lihat gue ngoprek segala macam kayak buka blok apa, tapi nambah packing jadi lebih enak lagi sini bajai. Kompresinya normal, pabrikan bajai oren lah tuh. Dan ternyata itu penyebab penyakitnya ada di karbu, di deksel. Ya buat kalian semua yang pemula yang baru ngoprek-ngoprek kayak gitu, jangan ikutin tutorial gue ini. Gue masih amatir. Gue masih amatir. Tapi kalau buat belajar terus, ayo ikutin gue. Oh iya, terima kasih. Semoga kalian tetap selamat. Dadah.